Helo, croeso I Amser Stori Atebol. Heddi, ni'n mynd I ddarllen llyfr bach gwych o'r enw Cwning-Od, Glaw a Hindda gan David Melling, Addasiad Cymraeg gan Efa Mared Edwards. Dyma ni'n barod. Cwning-Od yn glaw ac yn cysgu yn yr haul. Cwning-Od ar y rhew yn cael amser heb ei ail. Cwning-Od yn y niwl. Ond y ceser ddaw yn sydyn. A phan ddaw Morris y gwynt, mae'r Cwning-Od yn dal yn dyn. Cwning-Od yn yr eira. Gwylio'r siapau yn y cymylau. Cwning-Od yn gwasgaru pan mae'r storm yn agosau. Os bydd hi'n braf neu'n glawio, does dim ots am y tywydd. Cwning-Od fydd mewn glaw neu hindda yn bownsio gyda'i gilydd.